Hello everyone, welcome back to my channel. Hingke haino hai lamsogo ani channel o kha khainai nang joto kaham tongnai hinwi. Hingke o koyek dino swkango simi kaisa video post khai, o koyek dino video post khai bai ang tongjago kha. Tang hingke jora bo miliya, hingke busy ya bagwi. Hingke tini ta kaisa vlog nokni bagwi twi phaio kha. So norok nugwi mano ang nogo saradin tamo tamo khai, and boro boro thang. So nai tongna ani video puila simi paithak jora. Tini khe phung aise siri no satung chang chang khe tungwi tong tikha. Naidi eko. Nogo to kebo kwrwi. Bo to thujak siko bas bas eko hingke. Chwrai bwsa bo nogo kwrwi school thangjak. Hingke pandi hapkhe no swkang mai sima bok sagra o. Hingke miyani mui rok kisa muthungwi tongmani ta. Hingke tamo tini phungo to tamo songnai saimaya kho. Omo muthung paiwi swkang manwi rok sui paikhe no tarpore songsinai. Milok bosok songnani bagwi bwtwi kisa rwi moso rwi boksai rwkha som tei berma rokno bai khe tongkho. Hingke milok bosok bo songwi rwkha, haching sarok ma kheno sanai. Omo kisa sakhe bwtwi khaisanai, hingke ang khe ang berma sunani hinwi naitongmani, berma torwi mase paknai rwkhe nang thang. Hingke naidi eko bwtwi bran kha hingke milok bosok khiklai rwsinai. Mo songbai kisa sa chwng thangano. Haiphano mui bo bung tong bwla naiwi kisa no songno. Kholobwi tonno khai swrapsa pore kolwi kari si mankha risum rwi. Hingke mui tongmano kasuka tai bisi kwrwi kha amo kholobwi rijak. Hingke manwi rok bo sui pai paikha hingke ano comment khaikha khoroksa bukhuk wngkha tei tei buphuru khainai hinwi ta. Hingke ani chwla amo bujiya wngwi tamno tete hinwi mane ano swngo ta. Hingke ang sakha ta buphuru chwrai khainani hinwi swngo hinwi sakha ta ang bono. Hingke bo taro reply rwkhana ang rwliya bono rwkhana tabuk khaya kurok hinwi phano rwkhana ang naijak kho ta. Hingke tabo a bukhuk comment khaimani hingke ang nukha. Hingke chwng mwtwi rok uansukjai kho takswk jora twi kaijakmani se chini eko February ni 20 tarik phaikha hingke se 1 year kao ta. Khe naisinai. Tabuk hingke risum ri rwsinai. Kol phirogwi bono kari siri. Baksa khe tabuk phano confuse wngjak kho do. Nwngkho nini amo song bo bo hinwi swngo ta. Tar mane borok ani video full khe naiya ta na, norok ani video pai sugwi naiya, aboni norok confuse wngjago hingke. Haiphano norok swngo hingke ba ang tei waisa nokno sabo sanai phunuknai. Tabuk khe ang nogo sok paikha ani para o. Eko hari kwtwi tongmani sai tongmani. Rigwnai se kanjak bwle. Bwrwi naithok ti. Ai, nwng ti. Ani bagwi borai de tukha. Ha? Tukha. Kakai khe? Ha? Jorong kono rwchap khwnagat do. Ai, sup, sarap. Chungwai norok nai. Sele sanani thurani amo simi kampini tei kun kwrwi. Phun nainani sana thunani, oh mayo. Ama khai, budok khai tongna hari som ri kalang se. Tamo som nangya da ba? Tuk se guru tong su. Budok song tong bo. Iko, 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 norok jotono naibai di omo hinkhe. Ana ama iko je norok sao comment khai nini amono phunuk di, nini babono phunuk di hinwi iko. Sini narwk bai di. Tang khai tongmo nwng? Gudok. Thebung gan thea gudok khayo. Thebung gan thea gudok. Thebung boroni? Bazar ni pai tongmani. Nwng boro si koi rok sa nwng start khaikha sa? Ha? Tam bwrwi wngkha koisa ta. O ama. Khukchi rok naithok nani. Yang kumui khai. Mui song tongo bo khe sida bwkra bari ma phaikhe mui mang ma song he da. Nang bo sogana bole bwkha bwkha nang sogana ma. Mukha tama. Mukhai wasungo wak bahan pengwi tong. Mo hinkhe ko. Sa bai jamo. Ha? Tor sagena. Tor sagena. Kwtwi. Ang kheno ang bai kwtwi tuo, nwng khan bai kwtwi tuya. Thik ase. Tai sariya, tai sariya. Tai sariya nongno kwtwi. Tai kwtwi sariya. Gano gono chakla do. Do. Friend? Aeroplane. Saluk nane? Aeroplane, aeroplane, up in the sky. Where are you going? Fly so high. Over the mountain, over the sea. Aeroplane, aeroplane, are you take me? Tai maya. Tai alada khe? Ha? Ha? Khaya? Rignai naikhe ni rignai basala do. Ni rignai naikhe na basa gede. Wow. Bo rignai kan phui ko. Bo ri naithok khaiye. Ai nwng joni joni da mankha. Joni joni da mankha nwng poriwi. Do porila. Joni joni. Joni joni. Chunti khajak. Bwrwi sitra. Himwi thangti ro. Ta khaidi glass ta tangdi. Hariya. Chwrai rok bai. Jala si jala pura. Oh my yo. Kundo, hai kundo, kundo. Hai, hai, hai. Bang bai sosol. Na jotono comment khai sadin sadi. Ani moi, ang bai sosol. Hin sudi. Like, share, comment khaidi hin sadi. Sala. Sadi. Like hindi. Like. Share. Comment. Khanya ta pokdi do. Hin sala. Gede. Bong oro se khum kaijak si ama songni oro. Wngkha bari khum. Wngkha kamchwlwi chumya mostan. Yang bo khum tong. Yang khe bar tongma khe tai ko sotro bongolo. Ko ma hamo bwkhwrwi tormani mar wngkha. Omo one time mamang sala na. Yang bar. Bwkhwrwi tormani mar wngkha pa. Thas khe kaijak pwlasa. Yang khe busuk bai thwngo, busuk. Sa baba, ye kaun hai? ये कौन है? पापा। पापा? ये मेरा पापा है। Nini si sabo? Ha? Om da ni papa? Om ni papa da? Oh, baka ba. Mo dadu si dai. Dadu, dadu. Mo an papa sala ha. Eh, dadu. Ani dadu si, ani dadu. Ani dadu. Eh, tabuk norokno ang guitar tamwi khwnarnai. Hera? Tala de oro tong de hai khe. Kora kudong. Ai, aya dukhu ma khana. Eh, tong re, ang camera tongo. Yang hade yang. Yang hade. Eh. La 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 la. Sala, sala. Rwchap di gan tam gan man. Dailo chakhwi cha. Muya chakhwi cha. Dailo chakhwi cha. Muya chakhwi cha. Teacher sab do. Teacher sab gari? Ha? Nahari, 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 nahari. Dara, nini guitar tang khachang khana hade iko kuni rok. Mama ni sab, mama ni. Tabuk khai pengwi paikha nahari gorom gorom bahai morom morom. Homba. O dini saile thokna omo teisa na he na. Tei special sa. Special. Special, special. Abo hwnkhe chaini khe abo sim tong sito. O kuphur ri hoi ja. Ta kuphur. Wak. Thokna bwle. Akhai ma bo office ni sapoi tong phaikha. Norok hwnkhe. Tola tok khlaina se saka tok soi ma phaisio ta yang se jamai jebo khobor rwjagwi ma phaikha boroi chana bagwi mangso pengjak chana bagwi. Wasungo mangso pengjak chana bagwi. Hey. Borai yo. Eh, samai je. Oh, oh, tamo samai je. Samai. Borai khakna de. Thangnai hinsa de. O ko February 10 rogo thangano. Ji rupur ke yang yang tor tor bak ko hingke. Kaisa da. Yang de. Kata kata takhe. Ham thango. Ham na dulu. Naikhai ko botki song. Jampuya Bahatur Kalaipara. Than naikha. Kani kani rwna. Kla. Kani pha ri maliya. Tamsa. Wngkha. Ni bo kani wngna. Oh. Wngkha nangya. Turi ang nang sama di. Thago song turi chana nang hamo se boss jawa na na phuna hari. Kani wngkha wngkha. Bona si dokan hari bongno. Juju khe ma thangya. Juju sele. Ma thangya nwng. Tata guys. Tata sal kwchang koloi. Ai khitini bwsla thana. Tata bye bye. Hasida. Tom. Tom. Sitra, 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 sitra. Thangbai kha amorok takchin bari simi thana tong sio. Chwng thangkha paikha bong nok ni la. Norok khe khana kha. Ang khana na, adang madang khana norok. Wansa masa phaikha. Hingke khimani ta, khenchu khimani bithi napai phaio abo. Hingke bihikno swngkha, o chwla mung khe Puidram ta. Puidram bari asini, ase gora nai, hinwi satika pu. Hingke ase gora nai, hingke tei kun swngliya, hingke ayang bari digi thangkha ta lungga phaise. Ase abar gora nai pu. Gora nai hinwi sa, hingke tai tam sasina ba. Hingke abar go thangkha, "Hoi, hidike jaya no?" Hingke bo naisik tika pa hingke, "Ani moso phantok hakjakna," hinwi tika pu. Hingke hosong ase, hacham ase, group ase, grab ase, mokol phwlalang bwdak. Hingke o wansa tamo tongkha. Wansa kun buji maliya phu, hingke bachai tongkha ta. Jesbang tongwi thung hwn tong tongkha ta bo. Bugrok khe to bo yakung baising kwlai khe mokol phwlalang bwdak khe mangnai bwle. Hingke abono bini abo tai bujogwi sakha ta, wansa kok nungya nungya haikhe sakha ta. Ma, bwrwi rok bai tongkha khe bwrwi ma kha nang bo. Bo dialogue rok khwnawi. Wah. Thik tong. Thepung gan thiya rujui phaima wansa party phai nango. Hingke maya mani kisa kok ya masigo. Sorry. Kok wansa kok maya. Ke wansa kok maya rujui phaima se. Oi nani nani kuitika katalai anse ani hamse. Mora nang sel thapal nang sel bui wansa kok maya hingke tamse swngna nang babo. Hingke ai dik dik doi phaikhe hingke ai wa o chwrai rok ba swlai ta. Wansa kok maya saimala. Oi nani nani oi nani kuitika katalai anse. Tama mendra se swng bui tam hinwi se sai kalang nani bong no bo. Ta wansa kok maya. Hingke hain do phuju khe na ai chwrai rok khe tep swnglai jo nani kuitika katalai anse. Oi lama theke khage tage anse. O lama theke khage tage anse mora nangnai sa chong. Ta swngbai si dia aswk. Tai swngliya ta. Ka kom da mili saka lama theke khage tage anse hwnwi. Tang thaka ta. Tabuk khai chwng pisaro sok paikha. Ang kobo nangya, train bo nangya, noba se noba. Train bag stand wng phuru ni ko. Yang bo, oro, yang bo, yagani gwnwi no. Mokha nana koto. Tai masa nana dong. O, kusu to tongkha mo? Nana koto. Mata ni nana koto, anang pang bihi. Tabuk khe to chwng nogo sok paikha, hingke nogo sok pai tabuk hingke kisa achugwi rest khai tongo. Hingke ang pisaro thangwi habwi ukuino chwng phaikha, hingke nana no naina hinwi thanglaimani hingke tei borai bo tonwi twi hinwi thanglaimani. Hingke a nana ano nugwi se kabui tong sa, ang se kabna mo sasu bini botla. Bo mani khatang chakhana agi tongmani loi bwla, hingke tei bini sori rok bo hamya, bini a yakung hingka hingke train bai accident wngmani ta yakung simi thutaiwi mane dukhu mankha, yakung kainwi dukhu manjak. Hingke tabuk doctor rok naiwi taksu jora twi to kaham nokho. Hingke tabuk bo kisa masing ba dunukjakma bagwi himwi maya kosto wngjago ta. Hingke tabuk scooty chalok phaimani kisa achugwi rest khai nangana. Khai nong joto enjoy khaikhe nang hini and next vlog o nukman phinai. Like, share, comment khaina ta porno jotono no. Bye.